ding hiam? I theih nop thu hi maw? Tuni-a i gen ding pen Jesu bang hun ciang hong pai ding hiam? Mi khempeuh in i theih nop thu hi a, theih nuam mahmah hi ing. Thupi sa ing, bang hang hiam cih leh leitung khuahun sia semsem, i Kawlgam khawng i nuntaknate gal lak sa lak, gal kido zong hi lo in ah, i kumpite khawng hih banga hong om ciangin, i leitung cimtakhuai mahmah ta hi. Tua manin hih leitung Jesu bang hun ciang hong pai zen tam maw cih hi. Lai Siangtho mun khat sim ni aw. Luka a lian 12, a neu 54 ah na na en le uh cin, amah in mihonpite kiangah, nitumna lam panin mei hong kai na muh uh ciangin guah zu ding hi na ci thei pah uh a, guah lah a zu takpi hi. Leita lam panin huih a nun ciangin khua lum ding hi na ci uh a, khua zong a lum takpi hi. No kineih siamte aw, van le lei maitang a pianzia na khia thei uh hi. Bangci bangin tu hun lai, tu lai hun khia thei lo na hi uh hiam? Topa Jesu leitungah hong pai lai-in ah, a nungzuite in bang hun ciangin, Topa aw, hong pai ding na hi hiam, ci-in dong uh hi. Topa Jesu in leitung siat dingte gen a, gal kidona, zinlinna, kialtunna te, leitung siatna khempeuh hong om ciangin, mihing tapa kongbiang dongin hong nai zo hi ci-in na thei un, ci-in gen hi. Tua manin i Israel mite in Topa Jesu a dawn masak lai-in zong, Jesu hong suah cil lai-in zong, amau genkholhna na kan lo ahih manin, Jesu um loin Jesu na dawnkhial uh hi. Tua bangmah in tu hih lai-ah i Topa Jesu in a nungzuite kiangah a gen a, note in van en a, meisan a suah ciangin, zing ciang khua pha in ci e, ci uh cin a khua pha a, van en a, ni leita lam pan huih hong nun ciangin, zing ciang guah zu in ci e, ci a zu hi lo hiam? Hih khuahunte bang hanga na gen teng uh man napi-in tu lai khuahunte ngaihsun thei lo na hi uh hiam, ci hi. Tu laitakin zong nang le kei a dingin bang hun ciangin Jesu hong pai ding hiam? Bang thu teng piang ta hiam? Bang teng piang lai ding hiam? I theih mahmah kul hi. Bang hang hiam cih leh hih leitungah Topa Jesu hong pai ma-a thupiang dingte tampi tak piang khin hi. Tampi tak bei khin ta a, a diakdiakin Mangmuhna le Danzila sungah a gente, Mangmuhna a lian 17, 17 a khawngte tangtung ta hi. In Mangmuhna a lian 13 a in American kumpipa le Pope hong kipawlkhawm dingin, tuate in hong vaihawm ding hi cih vaihawm ding genkholhna them bek cian lai hi. Tua manin hih leitung ah i theih dingah khatvei lai-in hih America kisat lai-in maw, hih America gam a satte in ah Pope ukna deih lo a, kumpi ukna ut lo a, We the People ci-in mipite amau le amau ki-uk ding, tua pan a hong khangkhia hi in ah, khatvei ni ciangin Pope in ah lungdamna mualsuang America a khak uh pen suangtum khuk mangin a gun sungah pai uh hi. 1960 kum ciangin ah John F Kennedy, Roman Catholic biakna panin ah kumpi hong ka mel hoih mahmah in pil mahmah a khangno penpen hi. Ahi hangin Roman Catholic RC ahih manin kithat lum a kap lum zawzen uh hi, mudah mahmah uh hi. Ahi hangin tua pen tun Mangmuhna 13 sunga a gen a tangtun nadingin i lutang khat in si dektakin liamma nei a, tua liamma in a dam khin zo hi. Tua a dam khin sahang pen leitung mite khempeuh in a biasak hi cih a tangtun nadingin genkholhna khempeuh a tangtunna hi a, tu-in a sawt lo a, nungkum a thupiang khat pen, Pope Francis America hong tung in ah, Donald Trump hun lai hi a, Donald Trump in nuamtakin Pope kiangah va zin a, America kumpipa le Pope in kithukim takin man kizaih khawmin, unau bangin, pata bangin kikhawl khawm a, hih pen khatvei bekbek a piang ngei lo thu hi a, khatvei lai-a a kimudah mahmahte hi in ah, America in Pope a muhdah mahmah hi a, ahi hangin tu-in Mangmuhna a lian 13 sunga a gen mah bangin, liamma, si dektaka liamma a dam kik sahang a cih pen, Pope pen leitung le leitung mi khempeuh biasak hi cih hi. Tua hi in ah Mangmuhna a lian 17 a neu 17 a a genna pen en le hang, a genkholhna khempeuh tangtung ta a, tua pen Mangmuhna 17:17 na en le uh cin. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian thute kicingsak dongin amaute gam sahang tungah a ap ding ahi zongin, amau lungkim nading ahi zongin Pasian in ngaihsutna pia hi, ci hi. Khatvei lai-in America kumpi in Pope pen zadah mahmah in dehet lo hi. Biakna makai khempeuh in zong RC panin paikhia in ah, Presbyterian te, Baptist te, Anglican te, biakna nam khempeuh a paikhia, Roman Catholic panin paikhia uh hi. Ahi hangin Mangmuhna 17:17 a a gen mah bangin a tangtun nadingin khatvei lai-in hih Seven Day thuman ka zak cil lai, 62 kum laite in hih biakna khempeuh hong kipawlkhawm ding hi cih pen kuaman um ngei het lo hi. I updan ding zong hi lo hi. In ahi hang hih lai-ah biakna makai khempeuh khatvei lai-in nungkum 2001 ah, England gam Scotland ah biakna makai khempeuh kikaikhawm in ah thukimna bawl uh hi. Leitung bup a biakna makai khempeuh in kipawlkhawm in Pope pen makaipi dingin thukim ta uh hi. Nungkumin Sinai mualah November kha mah in 2002 lai-in kikaikhawm leuleu a, hih lai-ah Judaism te makaipa in bang teng gen hiam cih leh, mihingte pen Pasian mitah hoih tek lel hi. In hih takah a dang khat in lawm le guala i kineih ding hi. Pope in a banbanin thu gen a, hihte ah en le hang Sinai mual nung kum February, November kha thupiang hi a, hihte biakna makai khempeuh hong kipawlkhawm ding hi in, amau pumkhatin hong om ding a, upna kibang het lo ahi hang a kilamdanna teng khempeuh uh gen loin a kibatna teng uh gen ding ci-in, hiah biakna makai mun tuamtuam pan leitung bupa nung kum November kha a Sinai muala a pai uh a kikupna hi a, hih Punjabi-te Sikh makaipa bangin, bangbang hitaleh i upna i zuihdan a kibat loh hang maw, i vah i kahnopna pen mualdawn kibang lel a, mun khat peuhpeuh pan i kah nak leh i tun ciangin mun khat hi lel ding hi cih khawng, khat le khat pen a kilamdanna khat beek om kei. Buddhist makaite khawngin zong personal relationship, mimal kizopna thupi a ci-in gen in ah, hih takah Hindu makaite, milim biate makaite in zong in midang biakna thupi simsak le ei biakna a zahtak hi lel hiang cih khawngin gen hi. Biakna makai khempeuh in hih bangin gen a, i kipawlkhawm ding hi. Khat le khat i kizopkhawm ding hi. Hih Anglican-te khawngin zong tua bangmah in ah, kipawlkhawm nading, kithuhat nading, kithuhual nading gen uh hi. In tua hileh i kigensiatna teng khempeuh, i kimuhdahna teng khempeuh bei ding hi ci uh hi. Nungkum November kha thupiang hi a, hih takah kipawlkhawm ding, i upna kibat kul se lo, a hiangin kimudah lo ding, i tupna kibang hi ci uh hi. I hun neih khempeuh biakna makai teng hih bangin khat khit khat in thugenna nei uh a, tukhawm dimdiam in ah amau thu kikum khawmin, hih pen Mangmuhna 17, 17 a tangtunna hi in ah, amaute gam sang tungah a piang nading ahi zongin, amaute a lungkim nading ahi zongin, Pasian in ngaihsutna pia hi, ci-a a genna Mangmuhna a lian 17, a neu 17 a tangtunna ahi hi. Hih lai-ah Buddhist nam khat mah hi in ah, Buddhist-te, tua pa in zong gen a, tua takte Hindu numei, Hindu makai in zong tua mah bangin gen in ah, Mangmuhna 17, 17 ah bang gen hiam cih leh, bang hang hiam na cih uh leh, amaute lungsim uh kibang ahi theih nading ahi zongin, Pasian thute a kicingsak dongin amaute gam sang tungah a ap ding ahi zongin, amau lungkim nading ahi zongin, Pasian in ngaihsutna pia hi, ci-in Mangmuhna a lian 17, neu 17 ah gen hi. Hihte khempeuh i mitmuh hi a, na mitmuh hi a, thupiang khempeuh Pasian genkholhna a tangtun nading hi a, Mangmuhna a lian 13 ah hong sim leng, ka muhsa hangin kamkei tawh kibang hi, a khete vomkhe tawh kibang hi, a kam humpinekkai kam tawh kibang hi. Gulpi in a vangliatna ahi zongin, a tokhom ahi zongin, aana ahi zongin tua sahang a pia hi. Hih kumpi Pope dinmun a a om, Pope dinmun pen kumpi hi a, sahang a cih hi a, tua pen a piapa gulpi hi. Tua sahang aana a neihna pen gulpi in a vangliatna ahi zongin, a tokhom ahi zongin, aana ahi zongin, tua sahang pia hi. Tua sahang lutang khat in si dektakin sukhana liamma nei hi. 1798 kum a Pope Pius gukna pa Napoleon galkap mangpa in a matna mun gen hi. Ahi hang tua sahang lutang khat in si dektakin sukhana liamma nei a, tua liamma in dam khin zo uh hi ci ahi ve. Tua ciangah hong dam kik khit teh, 1799 kum teh Mussolini Rome kumpipa in Pope ding kiksak a, tua sahang hong dam kik hi. Leitung mi khempeuh in tua sahang zui-in, tua liamma in a dam khin zo hi. Leitung mi khempeuh in tua sahang zui-in lamdang sa-in amah aana pia gulpi bia uh hi. Sahang zong kua in hih sahang tawh kibang ding hiam, kua in amah a do zo ding hiam ci-in a bia uh hi. Tua khit takteh Mangmuhna a lian 13 a neu 11 ah, tua khit ciangin lei sung pan hong a dang khat sahang hong pusuak ka mu hi. America in tua sahang in tuuno bangin ki nih nei a, gulpi bangin a pau thei hi. Amah in a masa sahang mai-ah a masa sahang a ngah aana khempeuh nei-in, si dektaka liamma a dam kik a masa sahang pen leitung le leitung mi khempeuh a biasak hi, ci ahi ve. Tua manin hih takah, tua ahih ciangin amah in upa, naupang, sumhau, mizawng, sila, to nei lote khempeuh, sahang le sahang min a neih kei leh a min ciaptehna khatpeuh a neih loh peuhmah sumzuak thei lo, lei thei lo ding hi. Mi khempeuh a khut taklam tung ahih kei leh a taltung tungah ciaptehna a ngah hi. Hih thu ah pilna om hi. Pilna a nei mi in sahang nambat sim ta hen. Bang hang hiam na cih leh mi khatpeuh nambat ahi hi. Tua nambat in 666 ahi hi. Ute naute aw, genkholhna a tangtun tampi tak om khin a, Mangmuhna lian 17, 17 tangtung khin a, Mangmuhna 13 sunga bek, mi khempeuh lei a dam kik sahang pen leitung le leitung mi khempeuh biasak hi ci-a a gen pen America kumpipa sep ding bek a cian lai hi. Kipawlna khempeuh Glasgow ah 2001 ah England gamah man khin a, tua khit ciangin nungkum 22 in ah Sinai mual ah bawl leuleu, tua dena i muh mah bangin biakna khempeuh in kipawlkhawm ding thu gen uh a, Pope pen i makai hisak ni ci khin uh hi aw. Tua manin bang a a cian lai, ngaihsun leng maw? Na khawl pak sai un la maw? Nang le kei in bang kisam i hiam cih leh gal i vil ding kisam. Gal vil ding kisam. Hiah Isaiah sungah limtaka na gen. Tua manin ute naute, i thuman tangko ding kisamin, i thuman tangkona ah i gal vil ding kisam a, bangteng piang hiam, bangteng hong piang ding hiam cih i et ding kitangsam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho Hezekiah a lian 21, a neu 11 ah sim ni maw? Na en uh leh sim ni maw? Sal panin mi khat in kei hong sam a, "Galvilpa aw, zan hun bang hun hi ta hiam? Galvilpa aw, zan hun bang hun bangtan om lai ding hiam?" hong ci hi. Galvilpa in, "Zan zong hi ta, zingsang hi dek ta hi. Nong dot nop leh hong dong un, hong kileh kik unla, hong dong lai un," ka ci hi. En o, galvil kul. Bang piang ding hiam i theih kul. Bang hanga galvil lo ding? Gal i vil kei leh maw, bang zahtaka lauhuai hiam cih i theih nadingin maw, Ezekiel a lian 3, a neu 17 ah en leng maw, na sim o maw nang zong. Mihing tapa aw, Israel innkuante a dingin galvilpa kong suaksak hi. Tua ahih ciangin ka thugente za inla, kei tangin bang e, va hilh in. Keimah in migilo khat tungah na si taktak ding hi, ka ci a, nang in amah va hilh lo ahih keh a nuntakna hot nadingin a gitlohna pan a kikhel nadinga na zol kei leh tua mi a mawhna hangin si dinga, a mawhna sisan bangci e, nang tungah bangci kong sik ding hi. En o, siate le upate, nu le pate, hih thuman thutakte na gen kei a maw, a theih kei uh leh a theih lote zong si veve inteh. Ahi hang maw, na gen loh manin nang tungah zong hong sik ding ka hi aw. A banah en ni maw. Ahi hangin migilopa na va hilh a, amah a gitlohna khawl tuan lo ahih keh a gitlohna lampi pan a kiheih nop kei leh a mawhna hangin a si ding hi. Ahi hangin nang le nang na kihonkhia ding hi, ci ai ve. Vil kul e. Topa Jesu bang hun teng pai ding hiam i theih kul e, i kan kul e. Hih leitung bang teng piang ding hiam? Genkholhna bang teng tangtunga bang teng om lai hiam? Tun Mangmuhna sunga genkholhna khempeuh maw, Mangmuhna 17:17 a biakna khempeuh kipawlkhawm ding. Zomite zong nungkum pekpekin Kawlpi ah kikaikhawmin biakna makai khempeuh Sia Pau Kha Lian in kilemna sutin, Roman RC makai Sia Lian Khen Thang mai-ah thum aina, i kibat lohnate gen kei ni, kipumkhat ni ci ai ve. Kipumkhat hoih mah e. Ahi hangin thuman ah kipumkhat ding hi. Thuman lopi ah man ta kei leh kipumkhat ding cih pen Mangmuhna 17:17 a genna hi inah, Mate 12 ah Topa Jesu in, he ka buhte, tahumte hong kaikhawm un a, lom hen un. Meikhuk sunga khul dingin lom hen sipsip unla, khat beek ciansak kei un. Ka tangte ahih leh hong la unla, ka sal ah koih un, ci ai ve. In gupna a ngah lo, Pasian a ahi lo khempeuh kilom khat vet ding, pum khat vet ding, kithukim kim ding cih pen Pasian gel hi mai hi aw. Pasian do na sawm le maw, Pasian a langpang khempeuh, Pasian a ahi lo khempeuh a vekpi in lom khat a hong luang ding hi cih pen Mangmuhna 17:17 a gen pen 2021 kumin tangtung khin a, November kha in 2022 ciangin November kha in tangtung leuleu Sinai ah. Ngaihsun aw, sanggam ute naute, i khuahun bangtan hiam, bangtan sawt lai ding hiam? Hih bangin piangpiang dingin na um hiam? In na tangko kei leh, na gen kei leh, Ezekiel lian 33 en leuleu leng bang gen hiam cih leh, ahi hangin galvilpa in namsau hong kuan mu napi-in mite patauhna pen kul a mut kei a, ci ahi na. Amaute lakah khatpeuh nuntakna a bei leh tua mipa ama mawhna hangin kipuakhia mang dinga ahi zongin ama sisan galvilpa tungah kisik ding hi, a ci na. Migilo khat tungah, migilopa aw, na si taktak ding hi, ka ci a, a gilo nawn loh nadingin zol a na gen kei leh tua gilopa mawhna hangin a si dinga ama sisan nang tungah bangci kong sik ding hi. Ahi zongin tua gilopa a kikhel nadingin na va hilh a, hong man nop kei leh ama mawhna hangin amah si dinga, ahi hangin nang le nang na kihonkhia ding hi. En aw, nang le nang, nang le kei in tavuan nei hi hang aw, galvil hi hang aw. Leitung bangtan sawt lai ding hiam? Jesu bang hun teng kum ding hiam? Nang le kei a dinga i kan ding i theih a kul ahi ve. A thei lote zong i gen a kul ahi ve. Hih video hih a en kha khempeuh maw, limtakin na ngai kik dih ve. Maimai lo, dawimangpa nasepna leitung khempeuh a kizel ta in, gupna a ngah lo ding khempeuh a vekpi-in kipumkhat ta hi aw, na mitmuh hi aw, i theih hi aw. Tua manin Mangmuhna 17, 17te, Mangmuhna 13te hong tangtung ta in, Mangmuhna 17 a numei sapi tunga, sapi lutang sagih a nei sapi san tunga numei tuang bekin sam hi aw. American kumpipa tungah biakna makaite hong tu dinga, hong kipawlkhawm a na hong sep ni ciang maw, leitung hong bei ding hi aw. Bangtan om lai hiam? En sin ni aw. A ban, migilo khat sihna ka lungdam kei a, ahi hangin kikhel a nuntak ding ka deih zaw hi. Kihei in, na gamtatna hoih lote ngatsan inla, Israel innkuan aw, bang hangin si zenzen ding na hi hiam? A taktakin Pasian in mihingte maw, a si dinga hong deih lo, gupna ngah dinga hong bawl, tawntung nuntakna ngah nadinga hong bawl, nang le kei deihtelna tawh i thuman loh mana i sih le a si ding hi bek hi hang. Tua manin khuahun maw kinak khel lo ta. Tua hi tak, tua mana en le hen i Pasian nasep dan tawm kikum ni. Piancil a lian 2 a neu 3 sungah bang na ci gen hiam cih leh, a thupi mahmah khat na na en o maw? Pasian in ni sagih ni thupha pia in siangthosak hi. Bang hang hiam cih leh tua ni-in a sepsa a piansakna khempeuh panin amah tawlnga hi, ci ahi na. Ni guk sung na semin ni sagih ni tawlnga thupha pia siangthosak ahi ve. Hih pen ka vei mahmah hi na, ka lungsim hong sukha mahmah khat hi na. Pasian in ni khat ni-in khuavak bawl in, ni nih ni-in van kumpi Leitung le van khen in, tui khen nih suah in, ni thum ni-a singkung lopa bawl in, ni li ni-a ni le kha le aksite bawl in, ni nga ni-a vasa le ngasa bawl in, ni guk ni-a mihing le ganhing bawl in, a ni sagih ni tawlnga, tawlnga thupha pia siangthosak hi aw. Ni sagih ni maw, tuam bawl hi aw. Tua bang lian mah in ah Leviticus a lian 25 limtak sim ni aw. Na na en in aw, no zong na ciamteh un aw. Kum guk sung na lo uh pawi un. Kum guk sung mah na lengguite uh heuh unla a gah khawm un. Ahi hangin a kum sagihna kum Topa Sabbath leitangin Sabbath khawlna a nei ding hi. Na lo uh pawi loin na lengguite uh na heuh kei un. Ama thu a po a lite panin la peuhmah kei unla, na hon lo uh lenggah lo panin a gah lo kei un. Tua leitang kum khat a khawl ding hi, ci ai ve. Israel mite kiangah leitung a piancil in ah Adam le Eva a bawl ma-in ni guk sung na sem, ni sagih ni tawlnga thupha pia siangthosak hi aw. Israel mite hun ciangin ah kum na lo kho unla, kum guk sung kho un. Ahi hangin a kum sagihna pen kum Sabbath ci unla, bangmah sem kei un, ci ai ve. Tua takteh a banah en le hang, na lung uh hamkha inteh, a ci ai ve. Kum guk sung na lo uh pawi un. Kum guk sung mah na lenggah uh heuh unla, a gah khawm un. Aw, leitangin kum khat a khawl ding hi. Hiah, okay. Nang lo pawi loin i an la kei le hang, a kum sagihna kumin bang i ne tam maw, ci-in nong dong thei ding uh hi. Keimah in kum thum sung nek khop ding a cih teh, kum giat, kum sagih, kum giat, kum kua sung maw, nek khop ding, a kum gukna kumin leitangin gah a gah dingin thupha ka puak ding hi. A kum giatna na pawi laitakun kum lui-a ante na ne ding uh a, a kum kuana an lak hun dong na khom ding uh hi. Kitelna a kitel hi a, kum khat panin ah kum guk sung lo kho ding. A kum sagihna pen kum Sabbath ci dingin tawlnga hiuhiau un, a cih teh. Maw, ko tua le kum sagihna kumin bangmah sem lo ding ci leng bang ne mawk ding ci ding hi uh teh. Lunghimawh kei un, a ci zen ve. In a kum gukna kum ciang ci ai ve. A kum gukna kum ciang kum thum na nek ding uh, a kum sagihna tawh, a kum giatna tawh, a kum kuana tawh na nek ding uh, kum guk na khawh kum un hong pia ding hing, a ci zen ve le. Kum thum na kham ding uh hong pia ding hi, ci ai ve. Bang hanga Pasian in Adam le Eva a bawl kum, Adam le Eva a bawl in ni guk sung na sem a, ni sagih ni tawlnga thupha pia siangthosak. Israel mite kiangah kum guk sung na sem unla, kum sagihna kum Sabbath ci un, ci a, Pasian aw maw. Tua bang a sagihna Sabbath, kum Sabbath a ci a deih Pasian in bang ngimna hiam? Leitungah kum guk sung Ni guk sung na sem a, ni sagih ni tawlnga thupha pia siangthosak, a ni sagih ni tuamkoih. Tua cianga Israel mite kiangah kum guk sung na sem dingin kum sagihna tawlnga ding ci ahi ve. Mangmuhna a lian 20, a neu 2 pan sim le hang maw. Vantungah kum tul manna khat om. Amah in tua tanglai gulpi, Satan ahih kei leh dawimangpa gulpi sikhia mana kum 1000 sung a khih hi. Kum 1000 manna. Thukhen za kipiate tutna kumpi tokhomte ka mu hi. Tua ciangin Jesu a ding teci pangte in Pasian thu teci panna hanga a ngawng uh a kitan te kha zong ka mu hi. Amaute in gamsa ahih kei leh a lim bia lo a, amau ciaptehna a taltung ahih kei leh a khut tungah a ngah kei uh hi. Amaute nungta uh a, Khrist tawh kum 1000 sung a uk uh hi. Kum 1000 a bei matengin a om lai mi sisate in a tho kei uh hi. Hih in a masa thawhkikna ahi hi. A masa thawhkikna sungah gelte mi siangtho le thupha ngahte ahi uh hi. Amaute tungah sihna nihna in vangliatna nei nawn kei hi. A hangin amaute Pasian le Khazih siampite ahi ding uh a, kum 1000 sung amah tawh a ukkhawm ding uh hi, a cina. Hei, vantungah kum tul manna om hi aw. Tua kum tul manna sungah dawimangpa tang thei lo a ci ve. Sikkol tawh kilh in kum 1000 sung khih hi a ci ve. Hih kum 1000 pen dawite le dawimangpate leitungah koimah pai loin kikoih hi aw. Tua hun laitakin vantungah Jesu le mi siangthote in mang ahi aw. Paul in a genna ah, ute naute aw, ei in leitung mite thu bek khen lo dingin vantung mite thu zong khen ding hi hang ci a ve. Tua manin hih vantunga kum tul manna khat om hi aw. Tua kum tul manna pen kum tul sagihna hileh, ngaihsun aw. Ni sagih ni tawlnga thupha pia siangthosak pan a kum sagihna zong tawlnga thupha pia siangthosak ahih leh, a kum tul sagihna hileh vantungah Jesu tawh mangkhawm, thu khenkhawm a ci ve. Tua manin en le hang, a ban en sin ni maw? Kum 6000 dektak cih pen kamsangnu in 43 vei khawng gen ahi ve. 4000 years cih khawng, 4000 years pointed to his death. Hih takah Desire of Ages laimai 502 ah, chapter 72 ah, leitung piancil panin kum 4000 a cin ciangin Jesu singlamteh tungah hong si hi. Ngaihsun aw, leitung pian tung pan nawi ciang kum 2000 ahi ve. In leitung kum 6000 a cin nadingin kum bangzah in sam lai ai tam? Bang hang hiam cihleh vantungah kum tul manna om in, tua kum tul manna pen a kum tul sagihna hileh, hih leitungah kum 6000 a cin nadingin kum bangzah in sam hiam? En ni maw? Hih takah na na en aw. In Adam panin ah, Adam panin ah leitung tun kum bangzah sawt ta hiam? En ni, Adam le Noah kikal kum bangzah le, Adam pan Noah ciang kum bangzah hi a le, kum 2000. Adam a bawl khit pan, leitung pian pan kipan kum 2000 a cin ciangin leitung kisusia a, tuicin in tung hi aw. Tun Adam pan Noah ciang kum 2000 hi ta. Tua le Noah panin ah kum 2000 a cin nading pen bang kum hi ci e? En sin ni aw. Desire of Ages, laimai 502, chapter 72 ah na en lecin, Topa Jesu sih kum pen AD 31 kum pen kum 2000 Noah pan a cin kum hi a, Adam pan kipan kum 4000 hi, ci ai ve. Adam pan kum 4000 a cin ciang Topa Jesu hong si hi. Tua le Topa Jesu pan kum tul, tu laitakin bangzah ahi tu kum, kum 2023. Tua le AD 31 kum pan AD 2023 ciang bangzah pha, kum 2000 a cin nadingin kum bangzah kisam, kum 2031 kisam ai ve. Ya, tawm khat gen ni maw. Adam pan Noah ciang kum 2000. Noah pan Jesu singlamteh ah hong sih AD 31 kum, kum 2000. Bang hang hiam cih leh Adam pan Jesu hong sih ciang pen kum 4000 hi ci ahih teh. Tua leh AD 31 kum panin ah kum 2000 a cin nading i sim toh teh, kum 2031 cianga kum 2000 a cing ding hi ahih cianga, tun ei 2023 ah om i hih mana, kum a zan kisam a le kum 8 hi ai ve. Tua le en le hang, leitung Adam pan kum 6000 a cin nading pen 2031 kum cianga kum 6000 a cing ding hi na. Tua khit teh tua a ban kum 1000 pen vantungah kum 1000 manna om in, hih vantungah kum 1000 manna pen kum 7000na hi leh, en ni maw. Mangmuhna lian 20, a neu 2 pan 6 ah en le hang. Lamdang maw. Tua ahih leh hih lai-ah tun koi munah om i hiam? Bangtan vei om hiam? Kum 8 bek om ai ve. Tua pen kum 8 pen Jesu hong kum nading hi ci lo ka hi aw. Hong phuahsak kei unla, i gen bangin na na gensak unla. Leitung kum 6000 a cin nading kum 8 in sam hi ci i ve. Tua bel i tuat dana i etteh. Ahi hangin zong Pasian tuat dan le mihing tuat dan zong kibang lo thei na cina. Ahi zongin a ban en lai ni maw. Hih lai-ah tua hi leh, tun 2023 pana kipan kum 8 bek om lai-in, tua kum 8 sung khit teh kum 7000na kipan ding hi leh bangteng i mai-ah om hiam? Na um a na um kei zong, na ut a na ut kei zong, na en lecin US President te hong kiteel ding ahi na. Tu laitaka pa tawh bel piang dingin kei bang um khol lo hi ngei. Pope tawh bel kithukhat mah ahi hang. Biden bang a mitlim nang khawng kiat suah kei, na puan khawng silh thei lo kei te bel hi kei deuh le kilawm maw. Tua ciangin a kiteel nading pen mai kum November aina USA kiteel ding kum 2 bang in sam lai ci ne, tu kum tawh. In kum 2, kum 8 a ka dok le hang kum 6 cian maw. Tua khit cianga tua a kum 6 sungah kum 4 sung USA te tan ahih cianga tua sungin bangte hong sem ding uh hiam cih pen Sunday ni bek tang ding, Sunday bek tang ding hong ci ding uh hi. A ci nai na, ci nai lo maw. Hong cih leh maw, tua i gen a zateng a ngaitengin mangngilh kei ni aw. In khatvei vanleng kuana mihau mahmah khat, vanleng kuan mai-ah, Kawlpi vanleng kuan mai-ah mihau mahmah khat suangbawlte om ahi ve. Amah bel thaneu ginggeng in ah, amah a pianna khualui bel Thangmualte hi in zong a thei na om nu cin a min lo dah ni. Amah ciamnuih hat in ah, ken taikuat thum thei, nasia taka na theihna puleng hilh ning ci. Gentehna in mi tawh kilai ding hi leh hih taikuat thum lian zang leng maw, kizo lian hi ci ahi ve. Tuate bang a hiam cih leh, khatna pen na puanten, singten, kuat khatna. Nihna pen khedap suah, tawi siset. Thumna pen nakpi a tai ci ahi ve. In amah ciamnuih hat hi in ah, tun zong nang le kei maw, i puanten singten kul, i khedap suah kul, tai ding a i kigin kul. Hih lai-ah kum bangzah om lai ding, kum 8 sungin hong piang ding, hong piang lo ding pen i theih nading bang, mai kum ciang USA President hong kiteel photphot le hi lo dia. Tua hong kiteel a, a pian tuak kei le zong i prophecy man lo hi ve. Hong pian tuak le zong man lo kei ding hi lo ding maw. Vantunga kum 1000 manna om cih thei hanga, tun hih leitunga kum 6000 cing dektak cih thei hanga, Pasian in ni guk sung na sem a, ni sagih ni tawlnga thupha pia siangthosak cih thei hanga, Israel mite kiangah kum 6 sung na sem unla, kum sagihna pen kum Sabbath ci-in a cih lam thei hanga, tua hi teh ngaihsun le hang, dotna dong sin ni maw? Dotnate en sin ni aw. Dotna khatna ah, Jesu hong kumkik nading kum 8 pen kisam a ci na hi hiam? Yes or no? Jesu hong kumkik nading ken ci lo pingin, kum 6000 a cin nading kum 8 in a sam a ci ka hi hi. Tua manin ka kam na lehsak kei unla, Jesu hong kum nading ci na ci kei unla, ei ganan pawngset tawh i tuat ciangin ah, Jesu hong kum nading hi lo zaw in, leitung kum 6000 a cin nading kum 8 in a sam a ci hi ngaw. Ahi hangin tua kum 8 sungah Jesu hong kum ding le thei ni cih thu hi. Aina, nihna, dotna nihna, tua zah bek om ta ahih leh zi kinei man nawn ding hiam? Hih pen tangvalte dot hi. Ka kiangah ka gen a zak uh ciangin nui mawk uh in ah, tua hi leh zi kinei man nawn kei aw kin ci ci uh ahi. Hi lo, ken bang ci ka hiam cih leh nei lua uh o, kiteng lua uh o. I maw, zing ciang zong i gilkial ding hi ei. Tuni tak ciang zong i gilkial ding hi ei. An i nek kul ei. Zing ciang zong an duh ding hi hang ei. Nisial a i nuntak nang kisam hi hang ei. Tua manin tuate a pian hunte piang hi ding in ah, zi nei tham un la, nungakte zong pasal nei tham un ci kai ve. A thumna bang hiam cih leh, tua bang hun ciangtan ding mah hi ding hiam? Hih lai-ah a hun ciangtan ding om lo. I 1844 nungsiah peuhmah hun ciangtan om lo. In tua hun teng tung lian ding hi ci-a date fix om lo hi aw. In tua banga date fix a om a kici hi lo maw? A lina en ni aw. William Miller te bangin Jesu i dawnkhial tam maw? He, dawnkhial kha ding maw, dawnkhial kha lo ding maw? En i et dingah bang ci hi, dena galvilte in zan hun bang hun hi ta hiam, khuavak diktak ta hi a cih mah banga, tun America kumpi hong kiteel ding en o maw? America kumpi hong kiteelna panin ah kumpi thakpa in Pope tawh kipawl a hong vaihawm cicit uh leh, biakna vai-a zong hong ci lo ding hi aw. Sipuayi suhdawng tawh, sum le pai haksat dan tawh, nuntakna haksatna tawh, ni sagih sungah ni guk sung na sep kul a, ni khat ni bek awp ding a, tua ni pen Sunday ni hi ding hi. Sunday bek, Sunday bek hong cih ni ciang, khuapi khuaneu nusia in gampalak a tai un, a cina kamsangnu in Pasian hong hilhna tungtawnin. Tua manin tuate hong tung lopi-in lamdang sak ding hi lo hi. Tua khit takteh dotna khat en leuleu ni maw? Tua bang ahih leh nang le kei in i theih ding Pasian in a phalna, hih banga hun nai ta hi ci-a i theih theih nang Pasian in a phalna. En ni aw, Thessaloni masa lian 5 neu 4 ah, ahi hangin sanggamte aw, no ading no na hih uh leh guta in hong phawn bangin hih ni-in hong phawn loh nadingin khuamial lakah om na hi kei uh hi. Note na vekpi un khuavak tate, sunlai tate na hi uh hi. Eite tua zan ahih kei leh khuamial tate i hi kei hi, a cina. En aw, Pasian in i theih ding phal hi aw. Pasian tate adingin maw, guta bang hi kei ning. No maw, sunlai tate, khuavak tate hi uh teh, ci ai ve. Roma sunga a genna khat bangah bang gen a, bang na ci gen hiam cih leh, for he will the work and cut it short in righteousness. Pasian in lamban satin na hong sem ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh, Topa in hih leitung adingin hunte tantomin, tantawngin, tomsakin, bansat, bansatin sem ding hi. Hun nunungte nak manlan tuak hi ve. Pasian in cut it short ci ai ve. Cut it short cih pen tantom, tantawng a ci ve. In sawtpi tak haksa lo ding ahih manin, Topa Jesu in zong tua ni tua hun maw haksa lo ding ahih manin, tua nite kitomsak ding hi a ci ve. Tua mana hih Lai Siangtho Roma a lian 9 neu 28 ah zong, Pasian in tua ni ciangin maw, tantom ding, tantawng ding, bansatin na hong sem ding a ci ve. Tua leh a banah en lai ni maw? Roma a lian 13, a neu 11 ah en lai leng. Tua manin, tua tham loin eite hong gupna ni-in, eite upna ni a nai sangin, upna ni tawh a nai sangin, Tu-in hong nai zaw ahih ciangin note in ihmuna panin na khanlawh nading hun uh hong tung zo hi ci-in eite in i thei hi. Zan a bei dektak a sun hong nai zo hi. Tua ahih ciangin khuamial gamtatna paikhia in khuavak gal nanna silh ni ci maw? En le cin i khuahun kikhel mahmah ta. Tua mana i kigin kul e. Nang le kei in zong Jesu bang hun ciang hong pai ding hiam cih pen Pasian in i theih ding phal hi aw. Hehpihna kongkhak ma-in bel a ni a nai gen lo. A hang hehpihna kongkhak khit ciang, gimna nam sagihte hong kiat khit ciang, Topa Jesu hong pai ding pen a ni a nai, a minute a second dongin hong gen a cina, The Great Controversy ah. Tuate pen migilo ta dingin van ging banga, mi siangtho ta dingin tel siset hi a cina. Tua mana hiah Thessaloni masa lian 5 a cih mah bangin tua thuman thutak a zui teng khempeuh in limtakin khuangai ni. In Pope le America kumpi in bang ciang hong sem hiam? Galvil ni, ute naute, galvil nasep sem ni. Dawimangpa hong khemna i theih nadingin Kha Siangtho ngen ni. Tu mahmah in, tu a kipanin i khuk zangin ah Kha Siangtho ngen ni. Theihtheihna namgimtui ngen ni. I namgimtui dimsak ni. Mate lian 25 nungak a hai ngate bang kei ni. A pil ngate in namgimtui a neih kinken bangmah in, mopipa hong pai ciangin namgimtui hong thunsak ding hi lo ahi. Namgimtui a nei khinsate kuang bek dinga, namgimtui a nei lote a meimit ding hi aw. Tua manin Kha Siangtho ngen ni, ki-ap ni. In ei hong gupna nite maw, ei upmawh sang nai zaw a ci ve. Roma lian 13 a neu 11 ah, tua tham loin eite hong gupna ni, eite upna ni tawh a nai sangin tu-in hong nai zaw ahih ciangin note in ihmuna pan khanlawh nading hun hong tung zo hi ci-in na thei un, ihmu nawn kei un a ci ve. Tua manin hih a za a ngai khempeuh in maw, i khuadak ni, thu ngen ni, galvilin en ni. America kumpipa in bang na hong sem hiam? Mangmuhna 13 le Mangmuhna 17 a themkhat cian lai ahi. Tuate hong tun khit le hong tung le maw, hehpihna kong hong kikhak dingin maw, hehpihna kong khak khit teh gimna nam sagih hong kia dingin tuate i Topa hong pai ding hi aw. Tua manin i hih thute mangngilh kei ni. Hoih na sak le na hawmkhia inla, mi khatpeuh in nuntak tawntungna a ngah lawh le Topa thupha hi. Topa Jesu zong mihing khat bekbek in gupna ngah ding hileh thupha sih thamsa mahmah hi, ci zen hi. Tua manin ute naute, na hawmkhiatsak unla, na thehthangsak unla, a hawmkhia khempeuh le hong ngaihsak khempeuh, a thehthang khempeuh, a share khempeuh zong Topa in thupha hong pia ta hen. Hihte hangin nuntak tawntungna ngahna suak henla vantungah kimu ni.